Nunatsinni takornariartitsinermi suliaqartartut amerlavallaanngikkaluarlutik nunani allani ilisimaneqaleriartorput. Soorlu Sisimiuni takornariartitsinermi sullissivik Arctic Circle Tours Spaniami siunnersuisoqatigiiffiit ilaannit februaarip ingerlanerani nersornaaserneqarpoq takornarianik sullissilluarsimasut ilaattut suaarutigineqarluni. Arctic Circle Toursimik piginnittoq ingerlatsisorlu Lise Egede Hegelund siorna ukiup naajartornerani ilisimatinneqarsimavoq taamatut nersornaammik tunineqartussat ilagilersimagaanni. Taamaammat nersornaasiisoqarnialermat Spaniamukartariaqarsimavoq. Lisimullu paasiniarparput nersornaat taanna suminngaanneerpiaq aallaaveqarnersoq. Inuussutissarsiutitigut siunnersuisoqatigiinneq immaqa taasinnaavagut erhvervsråd angisoorujorujussuaq ilaasortarpassualik. Nunarsuaq tamakkerlugu ilaasortalik, 14.000 missaani ilaasortalik Madridimi angerlarsimaffilik. Tassani ilaasortat piumaffigineqartarsimapput namminneq attuumassuteqarfimminnik toqqaasinnaasut. Tassa imaappoq suleqatiminnik toqqaasinnaasut. Taavalu tassani paasitinneqarpugut angalatisseqatigiiffik imaluunniit turoperatørit aalajangersimasut tassa toqqaasimasut tyskiusullu. Taamaalilluta tassa taanna qanoruna una prisi tassa tunniunneqarpoq. Soormitaava illit toqqarniarneqarsimavit, paasitinneqarpit sooq illit toqqarneqarsimanersutit? Tassa paasivarput taamatut toqqaanermi uku soorlu sullissinerit imaluunniit kiffartuussinerit pitsaasimagaangata aammalu soorlu immaqa suliffeqarfiit annertoorsuunngikkaluartut aallartisartut nunagisaminni kulturiminni taavalu aamma suliffeqarfimminni nunaqqatiminnik atuilluarnerat tunngavigalugu taamatut toqqaaneq aamma tunngavilersorneqartartoq. Tassa paasivara makkua turoperatørit toqqaasimasut maaniittartuusut aammalu soorlu nammineerlutik maaniinngikkaluarlutik angalatitsisumik guidemik, guidetik aqqutigalugit paasisatik tunngavigalugit tassa toqqaasarsimasut aamma nunani allani. Tassa taava tamakkua arajutsisimanngilluinnarsimavaatit toqqaaniartut guidit imaluunniit allat taakkununnga ilisimatitsisut ukua Madridimiittunik Spaniami. Tassa taamatut paasivarput, tassa allamik upperisassaqannginnatta taakkua upperalugit taamatut una tunniunniagaat tigusimavarput. Tassa malunnarpoq aamma tassani katerisimaarnerujussuarmi soorlu inuit 200 missaat oqalugiarfigivagut, taakkunanngaanniillu immaqa 40 missaani taamaattumik aamma nersornaammik tunineqarput. Tassa malunnarpoq oqaloqatigiinnerisigut soorlu aamma aallartillaatut ittut namminneq nunaminni, nunat eqqumiilaartut, soorlu Cubaminngaanneersoqarpoq, aamma Spaniaminngaanneersoqarpoq, Spania kujataani. Nunani allani aamma uani, tassami allaninngaanneersut arlallit nutaajorpasissut aatsaat aallartittut ukiut tallimat, ukiut pingasut matuma siorna. Taavali immaqa sulilluarnerat tunngavigalugu, piorsaanerat, sumiiffimminni piorsaanerat tunngavigalugu toqqarneqarsimasut. Tassa peqatigivagut taakkua ilagivagut. Taamani tunniunneqalermat tassa tasamunngarsimavutit. Taava taanna aaqqissuussineq, tassami qanoq aaqqissuutaava tunniussinerup nalaani? Tassa imatut aaqqissuussaavoq, oqitsuararsuarmik uagutsinnut aaqqissuussaavoq. Tassa programmeqarpugut tikinnitsinniit taava aallarnissatta tungaanut. Taava uagut ulloq nammineerluta ulloq ataaseq praktikkertugalugu taanna Karina Hansen ilagigakku ukiut pingasut maani praktikkertorinikuusara. Uagut ulloq ataatsimik sivitsoratsigu aamma Madridimi takornarialaarniassagatta. Tassa aaqqissuussisimapput imatut, ullaarnganiit, ippassaammat unnuk tikikkatta ullaarnganiit oqalugiartitaavugut sumiiffipput oqaluttuaralugu. Taavalu uagut soorunami Sisimiuinnaq pisinnaannginnatsigu inuit ilisimarpianngimmassuk sunaanersoq. Kalaallit Nunaat ilisimagereertigigaat sunaasoq. Taamaattumik Kalaallit Nunaat aallaavigalugu oqaluttuarnerput aallartipparput. Taavalu takornariartitsineq soorunalimi pingaarnerullugu oqaluttuaralugu aammalu Sisimiut, Sisimiuninngaanneernerput. Taamaariarluta ullaap tungaa ingerlanerani periarfissinneqaratta nassatagut paasissutissat assigiinngitsut brochurit iliorarsinnaagigut, tunniussuussinnaagigut. Tassa oqaluttuareerlutalu, imaluunniit oqalugiareerlutalu, inuppaaluit tamakkua orneqattaarpaatigut paasiniaaffigaluta, adressinik piniarfigaluta, brochurinik piniarfigaluta, taavalu aamma uanga nammineq suliffeqarfimma visitkortia nassarakku taanna tunniussuutingaatsiaqaarput. Taamaaleriarluta ullukkut aaqqissuussivigineqarpugut imatut Spaniami angalatitsinermut, takornariartitsinermut messerujussuaq, ussassaarinerujorujussuaq annertunerpaaq, Fitorimik taasartagaat Madridimiittoq. Taanna takusarparput tamarsuatta. Tassanilu angalaartinneqarpugut, tassami paasiniaatinneqarpugut sunaanersoq taamaattumik, qanoruna, messimi susoqartarnersoq, kikkut peqataanersut. Uagut soorunalimi Islandi, Kalaallit Nunaat, Savalimmiut, qallunaallu Islandimi ingerlaannaq ujaaratsigit. Kisianni tassa paasivarput qallunaat Islandimiut, Islandimiullu tuniniaasut taakani Savalimmiormiunut nassaanngilagut aamma kalaallinut nassaanngilagut. Tassanilu paasivarput aamma kisianni Kalaallit Nunaat ilisimaneqanngivissoq, Kalaallit Nunaat ussassaarutigineqanngitsoq, assut pakatsingaatsiarluta. Islandimiut oqaloqatigigatsigit tassani paasivarput Islandimiut inuit sisamat tuniniaagamik. Oqaluttuuppaatigut suliffeqarfinnguaq ataaseq inunnik 4000-inik ukiumut takornarissani Spaniaminngaanniit Islandimut tikisitsisartoq. Uagullu immaqa assatsinnut kisissinnaavagut qassit ukiumut Spaniamiut nunatsinnukartarnersut ilaa. Tassani soorunami apeqqutaasorujussuulluni qanoq annertutigisumik tuniniaaneq. Paasitinneqarpugut aamma qallunaat tuniniaavianninngaanniit Kalaallit Nunaat assorsuaq apersuutigineqarsimagaluartoq. Aammalu paasitinneqarluta massakkut nunami soorlu Spaniamiut muslimit nunaannut takornariarnissartik kajumigiunnaarsimammassuk ukua, immaqa New Yorkimi taanna pisut tunngaviginerullugu. Taamaattumik avannamut angalaniarnera annertoorujussuarmik assut ersarissisimasoq. Soorlu Skandinavia avannaanut taavalu aamma avannarpasinnerusumut. Tassa imaappoq Islandikkut Kalaallit Nunaat pineqarluni tassani. Taamaattumik pakatsinangaatsiarpoq Kalaallit Nunaat ataatsimilluunniit tassani Kalaallit Nunaanninngaanniit tuniniaasunut takusassaqanngimmat. Tassa taakkuali kisianni nassatatta sinniminninnguit uagut ullaajumik sinnerutitagut nassaratsigit, Danmarks Turistrådip imaattuanut tassunga tuniniaavianut tamaviisa ilivagut. Qujanartumik akueringaarluta tassa suna tamaat tigummiagut piumagaluarpaat. Kisianni tassa taakkuinnannguit nassaratsigit kisiisa tunniuppagut. Nunarput takornariarfissatut ilisimaneqaleriartuinnaraluarluni suli ilisimaneqarnerulissappat ussassaarinerunissaq pisariaqartoq Lise Egede Hegelund isumaqarpoq. Nunanut allanut ussassaarinerput Kalaallit Nunaanninngaanniit uanga isumaga malillugu annikippallaarujussuaqaaq. Aammalu taanna isumaqarpunga annertunerusumik siunissami nunanut allanut ingerlanneqartariaqartoq. Tassa imaakkami qallunaat nunanut allanut naleqqiutissagutsigit amerlasoorsuunngillat. Killeqaleriartuaartussaapput taakkua nunatsinnukartartut. Taamaattumik nunat allat annertunerusumik ilanngutinngikkutsigit takornariaqarneq nunatsinnut annikilliartuaarnissaa aarlerinarsinnaavoq. Lisep assersuuteqarfigaa Spaniamut tikeraarnerminni paasisimagitsik Spaniamiut Kalaallit Nunaat annikitsuinnarmik ilisimasaqarfigigaat, taamaammallu Spaniamiut amerlanerusut nunatsinni takornariartinneqartalissappata taakkununnga ussassaarineq annertunerusariaqartoq. Soorlu Spaniamiut amerlanerusut siunissami maanga takornariartalersinnaanera soorlu anguniarlugu eqqarsaasersuleraluanngilatit annerusumik tuniniarnerusariaqartoq Spaniamiunut nunarput. Tassa soorunami taanna suleqatigiilluni iliuusigineqarsinnaavoq. Kisimiillunili ajornaqaaq ila, ussassaarineq akisoorujussuugami nunanut allanut ingammik. Tassami nunatta avataani aningaasarpassuit atunngikkaanni ussassaarinerit piviusut ingerlanneqarsinnaanngillat. Soorlu uanga massakkut una nammineerlunga ilaatigut aningaasartuutigingaatsiagara qanoq akisungaatsiareerpoq. Kisianni annertuumik tuniniaassagaanni siunertalersuisoqartariaqarpoq soorunalimi. Siunertaqartariaqarpoq. Qanoq amerlatigisut Spaniamiut siunniuppagut maannartinnissaat. Imaluunniit qanoq amerlatigisut Italiamiut siunniuppagut maannartinnissaat. Taakkualu tunngavigalugit aningaasartuutissat soorunami missingersorneqartariaqarlutik. Kisianni isumaqarpunga nunanut allanut annertunerusumik tuniniaasoqassaguni aamma periarfissaavoq nunatsinni takornariartitsivinni assigiinngitsuni suliffeqarfiit privatiusut privatiunngitsut suleqatigiillutik taamaaliorsinnaalernissaat. Kisianni aamma tassani apeqqutaasorujussuusarami Greenland Tourism-iminngaanniit nunatta takornariartitsivimmik qullersaqarfianinngaanniit qanoq tapersersorneqartiginerineq. Kisianni isumaqarpunga uanga qullersaqarfitta assigiinngitsutigut nammineq qanoq iliuuseqarnitsigut saqqummeraangatta tapersersuinerat annertungaatsiarsinnaasarpoq. Taanna aamma atorluarneqarsinnaavoq. Ullumikkumi nunatsinni takornariartitsinermi inuussutissarsiuteqarniarneq qanoq ingerlava? Lise E. Hegelund ukiut pingasunngulersut matuma siorna namminersorluni ingerlareernermi kingorna malugiartuinnarsimavaa takornariartitsisarfinni allanik suleqateqarnissaq aamma pisariaqartoq. Soorunami sunaluunniit oqaatigineqarsinnaasarpoq, suna tamarmi pitsaanerusariaqaraluarpoq. Ineriartuleraangatta taamaakkajuttarpugut qujanartumik. Aamma taanna tunngavigalugu immaqa ineriartornerput suli pitsanngortikkaluttuinnartarparput. Massakkut uagut takornariartitsisut sinerissami privatit aammalu kommunit ataaniittut aammalu piginneqatigiiffiit assigiinngitsut takornariartitsinermut allaffeqarfiit fiunerusut. Novembarimi kattuffiliorsimavugut kallermik atsikkatsinnik. Taassumalu pilersinneqarnerani tunngaviorpiarpoq sinerissami takornariartitsinermi sinerissami peqataatinneqanngippallaarnerput. Imaappoq takornariartitsinerup ineriartortinneqarnerani peqataatinneqarpallaannginnerput tunngavigalugu taanna pilersissimavarput. Soorlu assigiinngitsutigut ilinniartitaanermi assigiinngitsorpassuartigut ineriartornermi takornariartitsinerup iluani tamakkiusumik isummanik aammalu immaqa siunnersuutinik ujaasineq atorneqanngippallaartoq paasiartulersimavarput. Taamaalillutalu qimataagaluttuinnassanngikkuttaaq sinerissami. Taava arlaatigut iliuuseqartariaqaratta taamaattumik tassa taanna kattuffik pilersissimavarput. Takornariartitsinermik inuussutissarsiuteqarneq siunissami nunatsinni inuussutissarsiutit pingaarnerit ilagilerumaagassattut politikerinit takorloorneqartarpoq. Takorluugarli piviusunngoriartuaassappat ineriartortitsineq qanoq ittoq nunatsinni pisariaqartinneqarpa? Soorlu sulisussat sutigut sulerisut takornariartitsisarnerup iluani tamakku ilinniagaqarsimasut pisariaqartinneqartarmata suut massakkut atorfissaqartinneqarnerpaappat soorlu taamatut siuarsaaniarneq ingerlanneqassappat? Siullermik oqaatigeqqaarusuppara tassa 90 aallartilaartoq Namminersornerullutik Oqartussat imaluunniit landsstyrep aalajangiuppaa, Landstingip aalajangiuppaa takornariartitsinermi siuarsaasoqassaguni aamma namminersortunik amerlanerusunik peqalertariaqartoq takornariartitsinerup iluani. Ajoraluartumik taanna kigaatsuararsuarmik ingerlavoq. Isumaqarpunga siuarsaassagutta inuutissarsiutit tamaasa eqqarsaatigalugit massakkullu takornariartitsineq eqqarsaatigigatsigu, eqqartoratsigu. Isumaqarluinnarpunga uanga ineriartortitsineq pitsaasoq aammalu naapertuuttoq akissarsiornikkullu pitsaasumik ingerlasoq. Ingerlanniarutsigu taava namminersortut amerlanerusut kiartuaarnissaat siunniuttariaqarparput. Soorlu kommunit imaluunniit Greenland Tourismip tassa pisortaqarfitta ataani inissisimaannassagaluarutta isumaqarpunga nukit amerlangaatsiartut tassani annaaneqartartut. Piumassuseq tunngavigalugu sunaluunniit suliarigaanni, namminerlu ingerlakkaanni, tapiissuterpassuarnik aamma pisariaqartorsuunnginnami. Nammineq ingerlakkaanni isumaqarpunga tassani peqqinnarnerpaamik ineriartorneq ingerlasinnaassasoq. Aamma pingaartupilussuuvoq soorlu namminersortuulluni soorunami maani nunami nunaqavissut sulisorinissaat. Taanna uanga pingaartittuarpara aammalu massakkut namminersortunngorninni ukiut pingasut affarlu matuma siorna siunniussama ilagisimavaat pinngitsoornanga qimussertartunik, angalatitsisartunik, sulisunik assigiinngitsutigut, sulisutigut tamatigut pikkorissaajuartitsinissara. Aamma taanna angusimavara ingerlattuarlugulu. Aallartikkamali pingaartippara tassa aningaasassarsiorlunga imaluunniit sinneqartoorutinnguannik sulisut pikkorissartittarpakka. Qimussiusisartut pikkorissartittarpakka. Soorlu pingaartupilussuuvoq avataaniit pitsaasumik isigineqassagutta. unammillersinnaasutut isigineqassagutta. Taava aamma uagut sulisorisagut aamma pitsaasumik takutitsisinnaasariaqarput. Tassa taanna allatut ajornartumik angunngikkutsigu ingerlariaqqinnavianngilaq. Isumaqarpungalu massakkut soorlu sinerissami takornariartitsiviit nalugaluarpara qanoq amerlatigisut nammineerlutik pikkorissaasarnersut, kisianni tusarsaarujussuanngilaq. Taanna aamma isumaqarpunga uagut kattuffitsinniit suliassat pingaarnerit ilagigaat kaammattuinissaq suleqatitsinni sinerissami annertunerusumik pikkorissaanernik ingerlatitsisarnissaat. Takornariat amerlasuut nunatsinnut tikisinneqartarnissaat anguneqassappat takornarianik angallassisartut ullumikkut nunatsinniittut naammannerlutik. Naamik, naammaginanngilluinnaqqissaarpoq. Aamma taamaattumik avataaninngaanniit tikioraasitsisarput. Kisianni taanna illuatungilerneqarsinnaavoq aamma ima oqarluta, avataaniit tikioraasitsiuartillugit uagut amerliartornavianngilagut. Imaluunniit sulisugut nunaqavissut amerliartornavianngillat. Taamaattumik pitsaasunik atugaqartinneqarnissaat, ilinniartinneqarnissaat, aammalu aasaanerani ilinniartut, makkua gymnasiartut imaluunniit allat ilinniartut, qaffasinnerusunik ilinniartut atortakkagut. Tamakkua atukkatigut pitsaasumik atugaqartinneqarnissaat aamma taanna pinngitsoornagu anguniartariaqarparput. Imaanngilaq aasaanerani tassa atupallaannariarlugit tassa ila taamaatissaguit. Kajumissaartuarlugit tullissaanut suli pitsaanerusumik immaqa akissarsiassaqartilaarlugit imaluunniit pikkorissarnissaanut arlaatigut aallarteqqitsinnagit, qanoruna neriorsilaarlugit. Arlaannik pitsaasumik imaluunniit angusassanik pitsaasunik angusaqarniarutta taava aamma sulisutigut pitsaasunik iliuuseqartariaqarpugut. Taannalu isumaqarpunga ullumikkut suli amigaataangaatsiartoq. Tassa avataaniit tikittartut suliartortut takornariartitsinermut amerlangaatsiarput. Uagut nammineerluta maani siorna aallartipparput aamma avataaniit ataatsimut tikisitsisalersut, tassa tyskisoorsinnaannginnatta maani guidigut imaluunniit angalaartitsisartugut tuluttut allatigullu oqaaseqaraluarlutik. Tyskisoortortaqannginnatta, tassa una ajornartorsiutigatsigu nunatsinni uagut tyskisut atuarfimmi ilinniarnissarput killeqartarami. Kalaallisut atuarutta taava qallunaajaqqat tyskernerini uagut tyskersinnaaneq ajoratta. Tassa tamakkua aporfiulaartut ajornartorsiutaasut allatut ajornartumik anigorniarlugit taava uagut siorna tyskimik angummik takornariartitsinermik ilinniartumik tikisitsisimavugut aammalu. Taanna inooqataalluarnermi isumaqarpunga uagutsinnut aammalu tassunga inummut iluaqutaalluarsimasuppilussuaq, massakkut tassa Tysklandimi aamma tuniniaassuppaatigut takornariat amerlisarnissaat maanga. Taava imaappa soorlu taanna aqqutigalugu soorlu tyskit amerlanerusut neqeroorfigisinnaanngorpisigit nunarput imaluunniit Sisimiut manna takornariarsinnaavarsi? Tassa neriuppugut siunissami taanna iluaqutaasinnaajumaartoq, soorunami massakkorpiaq takussutissaqanngilaq, kisianni paasititsiniaanerit ukiut arlallit sivisussuseqarsinnaasarami imaluunniit sunniuteqarsinnaasarami takornariartitsineq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik neriuppugut taassuma sulisut Rinikuusatta Ralfip massakkut paasititsiniaasarnera sunniuteqarluarumaartoq. Tassa peqatigiiffiit assigiinngitsut suliniaqatigiiffiillu ornittarpai oqalugiarfigiartorlugit maaniissimanerminik.